Abutung lo mate pherangke akorte atum an aphanta nelitum ahin pen ning kangsam kardom pajirilo kechengsi. Lasi pini nelitum ladak arsikjit pen penang alamthe kachingvai pon do. Angthun abang ke lahenlo, chuning aningkan 2025, 26 December lapen puthot 29 December 2025. La Karbi Anglong alongri, government alongri le punon, department alongri le punon, lapen forest alongri mukha le punon, ba VGR alongri mukha le punon. Angtan pen kevang aso atum aron re pen nangdo hu adim tharle nei pu labangso kachesong pen Government of Assam lapen ke dak kachesong arat atum angbong isi tripartite talk dodet pen aphi, laso angthun asonlo isi hini asai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kachepaklang abang ilitum theklonglo sita ke-ongdung akampi lapen ke ke-ongdung laso tripartite along kachechak alamthe mukha abang ke keklem kapachunji aphan non anta Karbi Anglong Autonomous Council le punon mate Government of Assam le punon non anta kapangkri asonsi itum ketheklong dokoklo. Lasi labangso tripartite talks along kachechak alamthe mukha an kosonsi government atum aphan paklem serak thekji ma pu aphuthak nelitum dak isi pini kachingvai do. Lasi laso kachingvai kopipi ma nelitum pini dak kacheparai alamthe abang ke kapangdakji aphan pu ilitum along kehai Litsong Rongphar asangho do, lasi alangli ahin pensi pini kachingvai pen alamrai mukha kapangdak pon ikpo alangli ahin pen. Si jasemet pini ilitum kachingvai thepi abang ke ahok lo ansi, arni abang yang sisi hok hok lo tema, si labangso chongmaipi, jasemet pen la rat amaipi, la kachesong pon kechun kechunche, kepleng kepleng pen ning kangsam kangsamsi lapen keklem kevangji lang arni karjapji karjapji, keklemji keklem ke lahai kadokave aphuthak abang isi kachingki kachethan kedo ponji lapen jasemet pen laso kachesong lake badu party le kachesong kali, asong ta kali, jasemet pen lake Karbi atumsi methang arpu chechinine pen Karbi atum kachingri atomon si kejap, Karbi atum kachepathe, Karbi atum labangso kangchir amekri meklang kachechak isi kachesong pu laso abang ke kadokave rat ta chini krong ron. Si hala asonthotsi rat amaipi ahokpet kepha abang ke kedamtang apor abang ke niphai 30 si arni si rat amaipi kedoji pusi jasemet pen chesik lo ta laso angbong pen non ke labangso Karbi Anglong angkangpi akachesong, non ke Assam angkangpi si akachesong si mantanglo. Karbi Anglong akesung ke Assam angkangpi akesung abangsi nangmantanglo. Halaso apotsi prekjam akhei atum Karbi Anglong along ke nelitum angbong kachingki pahemso, kachingki kachethan abang ke arnisi abang ke itum sik pon abang ke niphai 30 arnisi kachesong abang kedo ponpo, jasemet pen labangso rat amaipi abang kedo ponji pu abangsi siklo. Ta non abang ke akaprek kaprek akhei inglong aso atum abang. Non bisar alam, Tiwa atum punoi, non Assam angkangpi kaprek kaprek, Khilonjia kaprek kaprek akhei atum, non Ahom atum punoi, ba Sonowal Kachari atum punoi, ba Moran Motok atum le punoi, ba kaprek la mainstream Assamese along kaprek kaprek la Khilonjia akhei atum abang ke non Ahom atum abang non la Medam Mephi dokok, Tiwa atum abang kaprek program dokok, ha non Kamrup lapen Sonapur Karbi atum ta alang ta plain Karbi atum ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum kaprek program kachesik tang dokok. Hala apotsi alanglitum abang pulo arnisi nini abang nangpaphichot tha. Arnisi nini abang aphi pon chetha lalo pulote nelitum abang ta kachingrum aphan abang ke apor mesen mo kali pulote mei abang chetong rui rui le pusi alanglitum nangchiningri. Lasi alanglitum nangchiningri atengsi pini dak do-an abangphu atum pini dak la kachesong havar ingkoi ra throk abangphu atum pen ongdung rat pen itum kachingki than abang charjulo, chepatinilo labang ke, labangso nangchiningri ateng pen kroi nangji ma kroi nangne pu ateng pensi itum abang chingvai ponlo si alangtum abang pu la kachingki chethan sar pensi la non niphai 30 arni amei abang ke niphai 2 Thangthang achiklo niphai 2 mate 2nd February si labangso rat ameipi abang ke pichun ponpo, pedo ponpo. Lasi halaso along abang ke Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum abang ke labang ke cheto vek nangpo, arjap vek nangpo, patirpi vek nangpo, lapuson thot abangsi Assam angkangpi along kaprek kaprek akhei atum ta laso kachesong aklam along abang nangpeleji, nangbarji, nangchetoji, halason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso aphan abang ke la arnisi dedet abang ke apor chipipo, lapen kopisi kosonsi keklem kedam ponji ma athe la kedamtang apor chethan piklo, akechokche abang ke sorkar atum chokchelo. Sorkar atum chokchelo ta laso angbong konane methang angbong ra chepakeng nang nangdolang, kachingri thekthe pen chenglo, kachinghon thekthe pen chenglo, lapen anpar tame non longle phelang aron dokok aphi ta halaso aron karkan ta konane ke methang rat pen labangso aron karkan abang kedo ponkok pusi Penang an ason ke methang angbong ta kachepakeng nangji lapen kachekroi nangji lapen alamrai kedeng pon nangji akenangsot do. Lasi halabangso arni abangke Karbi arni chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai isi kedeng amei si vanpo. Lasi chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai kedeng amei. Halaso abang niphai hini arni abang halaso arni hok pon-ikpo. Lasi halabangso arni abangke nelitum kachiningri abangke, kachiningri pon labangke hala niphai hini arni abangke Karbi Anglong angkangpi tame methang hithi kula chingkir tame halaso arni abang amei along nangpele nangpo. Halaso arni abangke pirthe sonsuri asai do puvoiphit pusitame kirip ke khei angbong alamthe akesung akechokche akelele kapaplengji kapapleng serakji aphan kechun cherek pen kapachun serakji aphan lapen ilitum angbong konane akechokche kelele do-an halaso abang kachepakeng pen kachethan kachimumji aphansi halaso amei abangke do pon-ikpo athema. Lasi halaso along abangke badu abang pudun noi, haladak abangke Karbi pudun an abangke anuttin along arpu doreplo pusi matha. Athe laso kachesong ke pini komane Litsong Rongphar le keja ta kali. Laso kachesong ke komane Sarsing Engleng, komane Biso Teron le keja ta kali. Laso kachesong ke pini komane abang pule pini chepathek bongbong le pini keklem hala puta kali. Laso kachesong ke pini Karbi atum aning ipungsi kethurpak lo kente. Kachesong along anuttin apuphrong lo ke lasi. Laso kachesong ke ahemphu ave pusi anuttin ta pini aning ipungsi pini thurjam, rungjam, arjapjam hala pusonsi itum theklong, hala abangke Karbi atum isi atumon kejam. Hala asonthotsi laso kachesong pini Litsong Rongphar aphan pini komane inut banghini atum jongsi aning ke, aning apun kepho phe ning kangsam si to ko hala le kaprek alam lo. Tame halaso akachesong la non longle phelang akachesong along abangke labangke komane badu abang punoi labangke neli ahin pen lapen labangso longle phelang kachesong along pacherap le tenai buka. Athe pi apot ma pulote laso kachesong pini Assam angkangpi Karbi akhei aphan, pini Karbi akhei aphan pathe nangkok, man pi nangkok, arjap nangkok, patir pi nangkok, laso kachesong Karbi Anglong laso tomon nangkejap. Halaso abangke jasemet pet ke pini mane Litsong Rongphar keja ajoine kali, mane Sarsing Engleng kali, Karbi atum, kai a-Karbi kali, non a-Karbi halaso ning ipung kachingri karjap kacheto Karbi ajoine si pini Assam angkangpi ta nangchini, ardi nangkipi, nangkarjapdun, nangcherap nangchetodun, halaso asonthotsi ilitum ahin ta noi patir piponlo. Halalo. Lasi rat aphan ilitum bang nangkachiningri ateng pen kaprek kaprek non bang Assam angkang Karbi Anglong angkangpi alam ke kalang lote ma kesung ke tame kaprek kaprek akhei atum ta isi nangkachiningri padokok ma alanglitum alam ta van dak lo pu Upper Assam pen, Lower Assam pen, lapen ha middle, la Middle Assam pen, la angkangpi arat atum nangkachiningri alanglitum alam ta arju nangkoklo. Hala asonthotsi pachini chule thotlo, mei abangke, rat ameipi abangke 2nd February abangsi mei abangke pedo pon-ikpo pusi lamrai abangke dengponlo lapen laso atengsi chekroi ponlo si. Halaso amei abang kapachun ponji aphan ko-an ma, kapaplengji aphan, rat amei ko, rat amei along ko-ansi armung ke-ong halansi elam ardi ta kedopo lapen bang ta kachingri atomon abangke all Assam angkangpi abang isi sorkar atum punoi ardi nangkipi, sorkar atum tona nangpathi abang halaso abangsi dopo lasi. Nelitum ke non pen aklardaklo. Rat ahongjai, rat aphan kachingki kachethan, kachingvai-iji aphan, kachingki chethan apatir piji aphan abangke hala abangke nelitum ahin pen ke lake siklo. Tirikam amei pu bisar ke phelangpi angkangpi arat atumsi hadak ke Tirikam amei abang hoklo. Alanglitum ahin pensi patir piponpo. Halaso amei along pini monit dopik chetongpiklo pulote pini Assam angkangpi arat atum abang ardi nangpilo hala Karbi amansi dorapetpo. Lapen rat avedet, monit chetotedet, chetongtedet pen pini jongsi itum laso kachesong longle phelang pu amen kachesong mane jongsi itum ardi ta chepado thekthe lapen chingrum chingri thekthe lapen kachephaklok, kacheberlok lang pute hala abangke eman kave ke komat Litsong Rongphar kalilo. Eman kave ke angkangpi, Karbi Anglong akar angkangpi arat atumsi eman ta averapetlo, elongle phelang akachesong abang akebop abang hadak si akebop abang chengponpo. Lasi hunger strike kachesong kechengsi apinpo atum kachethan halaso ahut. Komat atum tong nelitum puverlo, hunger strike kachesong komat ma hala chinine lo, kachesong kecheng ke bang sirkep. Ta laso kachesong bang sirkep pen lakh pho Karbi si pini choche junje chesonglo. Lasi pini mane Rongphar aphan mane Teron aphan target lok pen ke halaso abang kali. Laso kachesong ke lakh pho Karbi si kachesong. Apotsi halaso dak pulo, hunger strike kachesong along jongsi pini monit chetotedet ta lake Karbi Anglong arat si koson aning kamatha ma ko-an chijinso chinghon thek ma cherai thek ma pu hala ke chechinipo. Karbi atum thurpak pen chesong thek arjap theklo pulo tangte hala abang ta Karbi arat koson ma hala abang ke Karbi Anglong Assam angkangpi nangpang thekpo abang nangchinipo. Hala asonthotsi Karbi Anglong arat atum kachingrum kachingri thek tomon abang ke Assam angkangpi nangtheklonglo. Lasonthotsi non laso rat ameipi along ta monit rat ta chetopik pune Karbi Anglong si labangso Karbi akhei si aman peng dopo. Chetotedet abang ta laso Karbi akhei si aman kavepo. Lasi nelitum ke Un-an ke bor-ilo, un-an klemlo, un-an ke keme kapangdang aphan bor-ilo, laso angdeng pen isi hini, isi hini angdeng ta kechun pon ta dolo, kechun ponpe ta dolo, ning kangsam ta dolo, ning kangsamse dolo, hala ke rat pen chetok throk pen jatlam ta pen charju nang pusi, havar 26 arat atum lapen halaso kachesong along abang ta, non dak rong asar pen chenglok, recho, habe pinpo pen chenglok, havar 26 rat asongja atum tame, haladak itum chetong rapet chingki rapet saiselo. Pini state government pen haladak kachingki ta, talks pule hala aphan pu kali. Talks pu ke bang thom bang phli bang kep dam bongsi chingki ke haladak bang 50, 60 haladak, arum akho lalo jangje set haladak. Haladak kachingki hala ke talks hala abang ke rat pensi haladak ke kachingki kachethan nang pu bang hala abang ke. Isi amei si hadak kehok dam. Karbi akhei pen isi amei si hadak kehok dam hala ke, kopine bang kep abang pu dam bong pen pu kali, bang 40, 50, 60 pusi, ahem an arlo jangje set si, Karbi rat thurpak si hadak kachingki dam. Lasi, lapen halaso kachesong along ke, badu aparty atum ta hadak vang-etlo, apang vang-etlo, neli party amen kopilo. Badu aparty atum ta party amen chejong nangne pusi, party amen chepu nangne, chejong nangne, chesorsa nangne lake party kali longle phelang, pini jutang aphan kerai itum. Ining ingthir-et si pini jutang aphan pini kerai. Jutang asong lapen Karbi Youth Festival along le tanglo pulotangte, ining ingthir-et ne Karbi pusi itum rai. Lammet amei along ta inut ne Karbi pu ining ingthir-et si lammet amei along ta pele duni. Tangte halaso jutang lapen lammet pen an bar kechengsi echethe epi pu chekam ke, kopine thengpi thengrang inglong arlo aphan kali, epi pu laso longle aphan si kam le. Tangte laso longle aphan kachesong, laso longle ajoine si jutang, laso longle ajoine si khei, laso jong alongle ajoine si lammet, laso alongle ajoine si pirthe kachehok, rengdok rengni kedo along echethe kevang long pulotangte, laso longle aphan kerai aphan le pi pulo itum party amen men chethak rek ke. Jongjong komat aphan jongsi itum jongsi kachelang un-e kache ning chedok ke dokok pen hala abang le chepakeng nang. Kechokche tong ha abang ke, che pini pon si badu aphan ning oi-e, madu aphan sorsa ta nangne, madu aphan chejong ta nangne. Karbi Anglong arat atum do-an ta, keme kechok do-an itum keme kechok lapu ingsai ponbom lang ponbom nangsi, pini jasemet pet, athepi alam abang ke neli ahin pen abang ke la kapangdak pon abang ke jasemet pet kiri alamthe. Chingvai sar pen kiri alamthe ke niphai 30 lo. Laso niphai 30 pen pini Assamese atum punoi, Garo atum punoi, Dimasa atum punoi, Boro atum punoi, kaprek kaprek akhei atum ta kachingrum kachingri pen kemai aphan kachesik mek an saiselo. Lapen adunthu abang ke neli ethe alam neli kipu kangtung abang ke Karbi tangte Karbi pu. Karbi tangte Karbi pu hala abang ke rat amei along si ahok ke laso alamthe nangkeklang. Karbi tangte Karbi pu kipu ke hala ke komat inglong aso aphan kethak pon kali. Pini laso kachesong na pini Assamese atum komantu si Karbi Anglong along thurpak kachesong atum dolo. Pini anin Karbi Anglong theklonglelang. Ta pini ke Assamese akhei atum pini Karbi Anglong thurpak. Garo atum ta thurpak, Dimasa atum, Boro atum kaprek kaprek atum thurpak. Hala Karbi tangte Karbi pu ke Karbi atum kachingri thekthe ong, kachinghon thekthe ong, kachilir thekthe ong, kacherai thekthe ong si aphrangsi Karbi atum hem isi, hemtum isi. Pini ha komane Dimasa, Boro kaprek kaprek hala ke itum ahem bang lo. Karbi Anglong along ke lang nang pulotangte. Sitame amutpi ahempi ke itum la korte bang throk jongsi hem do pulotangte, la hem isi angbong arnam arni kepen chenglok pirthe hemkum hemrai kemesen aphan ke la ephrang ahempi ahem aripo atum bang kachingki bang pahem sus nang he. Halaso aphan si puchot ke. Karbi atum non ke kachingri thekthe pusi bang akhei ke dak survival politics si klem. Kechengsi Karbi atum chingrum thek chingri thek chepathe theklo pulote la-an aphi si bang akhei ke ardi nangpi mati. Apotsi halaso aphan lasi ladak mai komat aphan kethak pon keber pen aphan kali kaprek akhei pen chingki bom. Kaprek kaprek akhei pen kachingki kachethan angdeng le kaprek lo. Lapen hala Karbi tangte Karbi pu hala komane mane aphan kaningje pini lapuson pini aphan ta kali. Lapen komane komane abang kutum ningjelo neli abla abang neli pu ungtung telo neli kasorsa pu ta kali. General amnesty mate halaso kachingki kachethan atok sutangsi labang ke rat pensi pulo. Halaso PGR VGR kachesong along ladak laso ke PGR VGR pu kalilo, longle phelang along kachesong. Halaso kachesong along komane aphan ka-arrest abang ke, ka-arrest redet nangji. Laso general amnesty ala aputhak abang ke, hala abang ke ilitum ahin mes lamthe paklanglo. Laso along kopine soluk sodak abang ke athe Minister Ranoj Pegu kevang ahut abang si alangli chipulo lake nang, lake netum sorkar atum si kechokche pusi chipu. Nelitum lasi pu. Nanglitum sorkar atum kechokche ajoine si pini Karbi Anglong along ke avi aphi kipu nang. Itum ke ingsamjin pensi chesong lo ke la nangtum sorkar atum adai che nangji laso pen lake nanglitum sorkar atum si kechokche pu ajoine si Ranoj Pegu amethang ta laso alam chiningjelo. Halaso alam kachiningje apotsi ahokpet abang ke ilitum ahin pen ta pumesenlo sorkar aphan. Halaso arni May kecho Kheli Hemphu kecho pen chenglok chetheng chechok police areng ahu keso ko-an ma case kedo-an ke halaso case ke avedet nangji pu haladak abang ilitum state government pen ka meeting ahutsi halaso meeting ahutsi laso abang ke itum puthi apotsi pini ka-arrest abang ke mophit arrest arrest pen chinidetlo. Pini ka-arrest abang arrest detlo. Tame Karbi Anglong arat ke mane ongdung ajak inut banghini atum ke lapu abangsi kar-i ma ho. Kachesong atum aphan ke nepvek nangji pulo. Apran damvek nangji pulo. Paphovek nangji pulo. Halasi kipu kangtung ma. Jasemet pet ke pini nelitum aphan nang-arrest redet apot, nelitum aphan nangdengpedet apot, nelitum aphan nangtheng nangchekchedet nangchokchedet apot, nelitum epran abang damdedet apot nong halaso apot nong mate ilitum arat angbong konane lapuson alam nangkeklang dokok ma. Neli rat along alam keklang ko abangsi monit badu aphan neli pungtung pi athe rat aphansi kachesong penang apot jo. Lasi nelitum along dak konane kechokche neli along abang ho. Neli along konane jongsi kechokche dokok konane directly itum chingki chethan pen chepakeng me tame rat longle phelang along an abang itum laso abang patirpi lahai alam bek bokso abang ke un an abang itum sorkar atum klemkledetsi pi apotsi klemkledetlo pusi itum kachesonglo ke. Apotsi keklem kenam kachesong along non ili ta pirthe asai dolui tame lahai kachesong along abang ke konane konane abang ke kachesong aklam along lapuson alam kike abang nang ke ning kebok ta dokok. Mentu neke ning duk ta dokok, mentu neke ning kibi ta dokok. Lasi sorkar atum klemkledet jongsi kachesonglo pulo pulo tangte hala kapachundetji aphan itum bor-i nang. Chesong rapet angbong le itum pi pulo nangka. Chesong rapet angbong abang ke ning chepabibedet te, lapen ning chirung thurong te, ning chepathe thurong te, lapen chejat thurong te. Nelitum ke kaita tovar si kacholang loklo. Thekthe rere itum saise ti vangra bidi nangpinoi. Aphrang narjapnoi. Nangthan nangparenoi. Lapen keme kechok an nangpapleng ponbom nangsi aphong. Tini ningje bomlo. Lasi pini arni an lapu-hoi pak chodang chodeng ahe. Nokbe ta nanghokri, keja abang ta nanghokri, ale ta nangpari, nangpiri, Zindabad long live nangpuri. Pini West Karbi Anglong, All Karbi Anglong, pini poho nangkarvek nangcheto cheto ta pini inut poho nangparak longle pi apotlo. Athe laso kachesong badu aphan ta akoi piri. Ale ta piri. Mane party atum si ale choni pen pacho-en nang ta rat ahin pen ke lapu kalidet nangji pusi hala abang na pharvet ke. Lasi angkang pi rat do-an atum nang laso abangsi rat alongsi jasemet pet kali rat pensi kachesong apot, rat alongsi arpu abang dolo, lapen akaprek le kopi pusitame neli ethevet si Karbi Anglong pen lapuson atomon namdedet nangji ho. Komane a ex ULFA atum kevang, komane Assamese akhei atum kevang, komane a Boro atum, komane kaprek prek Khilonjia atum kevang atum aphan abang ke pini nongno abang jojedet te. Ake heno abang pupedet te. Pini komane atum ladak kevang e pini tribal aphan election aphrang komane aphan kapachiji aphan pu hala kaningje abang. Komane mane rat along rat ahong dai along lapuson alam keklang hala ke Karbi mesen alam kali. Karbi hingjan abang chington chingthi chipu hala le kaprek alam. Tame aphong aphong le Karbi aphan pini nangcherap kali, non det nang nangchetopak nangcherap. Non apor an ke Karbi Anglong pen oi, netum ke kacherap un-e aphansi netum aphansi abang lapuson anong ne nang, anong ne, anong no nangputhurong ephansi nangthok thurong pulo tangte ka angkang pi Karbi arat aphan nangkang nekchoi nang nangputot dokok di. Apotsi nelitum ahin abang ke, neli jongjong ahin abang neli kaningje alam dopik alam pusi neli ati patingjelo, lasi pu alangli Sarsing Lenghai aphansi apor pithuiklo. Mane, mane masa lam sir, nanglitum pen pini doma ko lam sir. PGR aphuthak Nitsong Rongphar kachesong ke lake BJP a-program lapen laso PGR aphuthak kachesong along APHLC atum aphan kachetong dundedet aphansi meiphu J I Kathar pen kachiningri padopon lapen pherangke amei kepapon theklong tahai ko. Lasi laso aphuthak nanglitum kopilo puji? Kali ladak jasemet soni alam dokok le he. Isi abang ke la PGR, VGR mane pilo Karbi Anglong la department alongle, government alongle jok vane ipu kachesong ke BJP atum ke toite lagi. Labang chinisi me pen ke mane le son akoi pi pusita hala kachesong atum aphan nongno kejodunji apharman si labang politically motivated pu nangkok. Laso apotsi son nongno abang ke lake kejongdun. Isi abang hini abang itum kachini nangji ke labangso kachesong ke lake komane particular isi party atum le kejapon lason ta kali. Apotsi lake hala kachesong kecheng arni pen amatsi nelitum ahin pen ta pudaklo lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Pen lake mane inghoi kelongji apharman kachesong ta kali, lake longle phelang kacheraikom nangji kachesong pusi nelitum ahin pen halaso ta ba Karbi Anglong arat pen kachingki chingvai ta lake paklardak pena. Lasi non laso longle phelang cheraikom nangji pu akachesong along lake komane atum abang ta lake nangtum ta dunri, komane abang ta nangtum ta dunri pulote komatlo kachesong alang ate khei laso apharman komatsi karjap lang. Khei aphan karjap nangji kenangsot adim lo jongsi arjapdun longledet pulote labang ke chokchedet poma pusi neli abang ke pu ingtung le. Laso alam lo. Lapen hini abang ta komat haram thume. badu aparty le sorkar chari pusita, netum kachari asorkar kedeng a-schemes pen a-programs helo kemenailo, apotsi dak ke kadokave ta nangkham khedun nangnelo, nangcherapdun huroi nangklemdun enoi pusi aning ke kehanglo. Badu aparty ta BJP noi ba Congress noi ba badu aparty pusita. Lasi sorkar atum ahin pen ke, non BJP atum ahin pen ke nangtum nangmethang alongle phelang kacheroi komji aphan chesong oi pugal ke nangtoitelo. Chesongri pusi nangputhu, chesongri pu ajoine si hele nangke-ap lonte. Chesong oi pu alangtum nangtoithu pute hele ke-ap-elo mati lake. Monit thithelo ke ante. Alam dak pensi, dak pensi chini nangpo lake, BJP lake toi ta kali, ako BJP a-program ta kali, BJP agenda ta kali lake, Karbi akhei aphan keraiji puke, BJP as a whole a-party along ke agenda ta ave. Muthe ilitum abang ke, kopi pusi chesong nangkok. Lake constitutionally ta itum lake protected land penak. Lapen ke India Constitution pen masi political power, economy, lahai kadokave a-power nangkipi do. Lasi la constitution along pima rules, act, a-provision kedo. Halaso atengsi dak netum abang ke badu party le chari pusita, Sixth Schedule constitution ateng masi, dak ke chari thipne laso aron nang thipne pu ajoine si chesong nangkok. Non ta jongsi government atum na laso aron ateng pen illegal alongle patta ta nangthanpi-aplo pulo tangte bang aso atum aphan longle patta than-i pen itum chesong jok toji ke separate electoral rolls. Jongsi dak Autonomous Council pen badu party atum nangselampi ta, athe Sixth Schedule provision masi dolo ke. Je council electoral rolls along abang ke lake akaprek akhei angtan aso atum dak vote nangjokdun lo. General election pen council a-election a-voter list ke lake separate ni pu aron masi dokok ke ante. Halaso aphan nangklempi ta chesong si jok toji. Apotsi government atum abang ke nangtum ason chesong pu nangtoite muthe lake netum apharman, netum ajakong pu netum si lasi chesong nangkok. Nang dak mane nangtoi ta kali nang. Tuliram Ronghang ahem me kekai dam rat pen kedam ahut. BJP atum aphan mate Tuliram Ronghang aphan Litsong Rongphar reply avedet pusi pu. Athema Tuliram Ronghang pulo APHLC atum si me kekai dam pusi pu. Laso alamthe apot Litsong Rongphar kehai aphan reply avedet, Tuliram Ronghang aphan reply haihedet pusi pu. Sob thak pusi pu. Kali laso alam abang ke neli towe ta methang Facebook Live along ongdung alam ke neli towe Facebook Live along neli methang personal Facebook Live si ningje-etlo. Laso alam ke komatne jongsi chinilor pen ta chinine kechengsi po o election kethur aphan pu hala abang ke chepaklar-etlo, election thurthelo pu hala abang ke chethan-etlo. Non election thurthelo pu ningje, laso aphrang election a-issue lok si nangpinchong neliphan. Election thurthelo pu ningje thudet aphi non abang ke o reply reply pulilo. Ta laso ka-reply ke nangli non ladak pherangke atum nanglitum ta halaso ajo ke nanglitum ta do-etlo. Halaso ajo porphai isi Guwahati pen Karbi Anglong nangkachele ahutsi halaso laso reply pi-etlo ke. Laso kachesong ke jongsi Karbi atum thurpak akachesong anong si party athek kipilo te laso kachesong kachingrum kachingri abang henodakji. Party atum on lut chok-i ladak pusi laso akachesong ke komatne ahem me kai tahai, mane avi thik pu tahai ta hala ke komatne party atum kali, komatne party le ketoi kali, komatne party le kachesong kali pu ke halaso ta ningje-etlo ke ante. Neli ta pini rat asai klem abang pu ajoine si pini laso ning keklem un pulo tangte party amonit ason thot si neli ta ang ekdom chinglu kung nai pu an ke la-an ke ningje-etlo dak neli ta. Party amonit ateng ke la-an ke neli ta, a-members ateng ke neli ta halaso an abang arjap no daklo. Tame neli ahin pen koso angdeng abang ka-reply ne ke aphong aphong reply-etlo ke ante. Tangte reply tangdet apot ta pi apotlo laso alam abang non anta dothubom lang laso alam abang. Pini laso kachesong ke kopima ladak ke komatne a-party, badu a-party atum ta kali pu ta pu-etlo ke ladak. Badu a-party atum ta kali, laso abang ke Karbi atum ning kipung pen, Karbi atum konane ke ning duk ning glak pen, ning kipung ning kejangje pen chenglok si konane ke kephopedet nangji, kemanmedet nangji ason ta mandetlo lasi, laso Karbi atum kachingrum kachingri karjap laso aphan abang ke party amen iri pu alam ke halaso ajo pensi lam klarpi-etlo. Tangte non anta laso alam abang jongsi vanthubom lang pulo tangte, hala abang ta neli ahin pen thang pupilo hala ta rat aphan si hodai kok neli ke. Rat atum le pamunthi nang pamatha nang tangchap-ik nang. Ke neli ahin pen abang ke halaso aphrang ta alam klar nangpi-etlo. Lapen kevangji nang an ta neli laso alam si ningjebompo. Neli rat asai aklem abang pu neli dotik ke. Apotsi neli ahin pen abang ke halaso ta lam klarpilo lapen kevangji lang an ta lapen longle phelang akachesong abang ke jutang lapen lammet aphan kerai kosonsi ining thir-et pen Karbi aso vek pen longle kerai nangji ma, halason thotsi longle phelang akachesong ta laso atengsi itum abang rai nangji. Ba kali pini Litsong Rongphar donoi avenoi, Sarsing Engleng donoi avenoi, Biso Teron, Lipson Kro donoi avenoi, laso kachesong ke mo a-ove a-ove ta Karbi atum non Chomang atum ason, Naga atum ason, Dimasa atum ason, Boro atum ason, nelongle pulote nevi, nelongle pu nechethe, nelongle pulo tangte nepipo halaso aning angthir abangke Karbi atum along chethap-et nangji mo ove ove ta. Ningkan pharo ningkan suri phita pu halaso tomon si kapajap ke. Laso kachesong komane party aphan itum kachallenge ta kali, laso kachesong komane aphan ipu tali, jasemet pet laso kachesong ke isi revolutionary isi ave si pini Karbi atum kachingri, pini komane Karbi Anglong pini paphodok longle Karbi Anglong. Ale komat lo kedo ke. Pini jonghele me noi chok noi chok chini jonghele nang sorsa jonghele nang pupusa laso kachesong ajoine pen pini Karbi Anglong along Karbi atum aman thetlo pini. Laso kachesong ajoine pen pini Karbi atum kai ke kaphere, Karbi atum kachingri thekthe, Karbi atum non ke, pupo ho. Komane inut ka pheso saklam non chechak non so Karbi non. Komane aphan ingchek dok, komane aphan pini ahem agari kapakhungvai dam ajoine pen mane parok hang seran da pini halaso parok hem chekom nang-elo pini. Halaso Karbi Anglong non nang man-elo Karbi Anglong. Halaso a revolutionary isi ning angthin kachelar kachinghon kachepatheni pusi laso kachesong hadak party song ta kali, hadak amutpi ke lake longle phelang PGR VGR pen chenglo departmental land do-an alonglelo. Lapen adunthu isi alam. Laso longle akachesong jasemet pet ke ladak abangke lake PGR, VGR, Uttar Borbil, Volongkom Aji, ha konane school longle, konane departmental along pangrum pet longle phelang apharman si dak itum kachesong. VGR chot kali, PGR chot kali, Karbi Anglong angkangpi eviction klem nangji ke nahok ta lake kachesong pupo ho. Ilitum ke isi akemang lo halaso ahormu ke. Apotsi laso abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame non kachesong bom ale kopilo. Pini Karbi akhei aphan kai ke nanghijim, nangkeber kilu kelom ke thekthe kiriri pu itum aphan nangkelang rem akhei si pini ke Karbi atum ateng itum chesong nangpo. Karbi aphi dun nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi atum along charli dun nangpo pu anang ding nang ningje lo. Komat ajoine lo pini. Rat kithur kacheto ajoine, laso kachesong ajoine mati. Laso kachesong komatlo keja ne hala pupe. Rat atum kachingri pen laso kachesong lo kalasi. Non laso abangke nangli badu party no party credit ale ajoine ajoine pima klem klem oi. Tame laso kachesong aphan abangke, ladak abangke, kali i kalang lang alam abangke vanvedet si me rap ahongjai along la tomon pachapje lapen ha angtan pen kevan atum aphan kali i kalang lang kaningje ke itum kachepalu bidi abang klem nangne. Halaso abang lapen nelitum kachesong ta pini joike ke. Nikep krepo anchoche duni arnivang ipi ipo atum kachiru, arnivang aso asu aphan kachiru, a birthday komane asupi a birthday, komane asupo birthday, komane api keso apai ke apo keso pu hem che-o pu pen kachesong joike ke badu Karbi atum ta. Lasi la-an chethongrut pen kachesong ke pini Karbi Anglong arat along non apor bang aso atum non Karbi akhei aphan nangkirung nangketelong nangkecherap apor si khei hija nangbong si non itum kachingnek choi kachiput hala ke therak meme alam hala ke. Pini dak press meet along solam kaningje therak meme alam. Apotsi nelitum chesong bom atum noi, chesong si atum noi, rat aphan nelitum tame, ilitum tame so abangke ning bop det lapen ning duk det. Apotsi rat aphansi labang pilo, rat alongsi do-iklo. Chokpo bo, dengolo ke.